Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ottoman Empire, Bulgaria, and the other powers consisted of France, Britain, Russia, Japan, and the United States of America, among others. Battle of Turin, and the Battle of the when both sides suffered heavy losses, yet making little territorial gain. The Eastern Plan saw different dynamics with battles being influenced by Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.